Nuummi illoqarfiup iluani Qanermut assiaqqutilippassuit ullumi takussaapput. Coronamimmi tunillatsissimasunut marlunnut suleqataasoq ataaseq qanimulli attaveqarsimanngitsoq paasineqareersorlu maleruaqqusat Nuummi ataasinngorpat tungaanuugallartoq sukannernerulersinneqarput. Ilaatigut Nuummi inoqarfimmut allanut aallartoqaqqusaajunnaarpoq, pisariaqanngitsumillu Nuummukartoqaqqusaajunnaarluni. Ernimavan ilaa meeraqarama marluk. Atupannarpoq. Pingasorujussuanngoreerami tulleriiaaginnarpalilluta aarlerinalaarpoq. Tallimanngornermi Qanorooq aallartippoq. Nuup matuneqarallarnera sammingaatsiassavarput. Allanilli aamma soorunami nutaarsiassaateqarpugut, isiginnaarluarisi. Coronavirusi Nuummi tuniluuteqatarsinnaavoq. Nappaammik tunillatsissimasut marluk marlunngormat paasineqarput. Taakkualu suleqataat ataaseq qanimulli attaveqarfigisimanngisaat tunillatsissimasoq ippassaq sisamanngornermi paasineqarluni. Taanna arfininngormat neriniartarfimmiillunilu imerniartarfimmiissimavoq. Taamaattumillu tunillassimasinnaasai misissorneqaleruttorlutik. Tamatuma kingunerisaanik tunillatsissimasinnaasut paasiniarnerini misissuisoqarnerinilu maleruaqqusat ataasinngorpat tungaanuugallartoq sukannernerulersinneqarput. Paasisammi kingulliit aallaavigalugit suliniutit arfinillit Naalakkersuisunit aallartinneqarput. Taakkulu takulaariartigit. Nuummiit nunaqarfinnut illoqarfinnullu allanut angalasoqaqqusaajunnaarpoq. Matumani timmisartukkut umiarsuakkut allatigullu angalanerit pineqarlutik. Sarfaq Ittuk Nuummiit unnummut aallassaaq. Nuummiilli ikisunik ilaasoqassanani. Tunillatsissimasut suleqatai tamarmik coronamut misissorneqarput. Misissuinerillu inernerisa tusarnissaasa tungaanut angerlarsimaannartinneqarlutik. Tamatuma saniatigut taakkununnga attaveqarsimasinnaasut tamarmik paasiniarneqarput misissorneqassallutillu. Assersuutigalugu tunillatsissimasup paasineqartup arfininngormat neriniartarfimmiillunilu imerniartarfimmiinnerani qanittuaniissimasinnaasut misissorteqquneqarput. Tunillatsissimasormi kingulleq Nuummi arfininngormat unnukkut nalunaaqutaq arfineq-pingasuniit qulip tungaanut neriniartarfimmi Herefordsimiissimavoq. Quliniit unnuap qeqqata missaanut Skylinemiissimalluni, unnuap qeqqatalu missaaniit marluup missaata tungaanut Taatissimiissimalluni. Taamaattumik inuit piffissani taaneqartuni sumiiffinniissimasut ullumi aamma misissortinnissaannik kaammattorneqarput. Neriniartarfiit, imerniartarfiit, timersortarfiit assigisaallu matuneqarallarput. Kikkut tamarmik iserfigisinnaasaanni soorlu pisiniarfinni bussini allanilu Qanermut assiaqutit atorneqassapput. Bussini issiaffiusinnaasut amerlaqatai kisimik ilaasinnaalerput. Ilaaniaraannilu Qanermut assiaqut atorneqassaaq. Nuummiittut 50-iniit 64-it tikillugit ukiullit akiuussutissamik kapineqarnissaat siuartinniarneqarpoq. Kaammattuutigisarput tassaavoq tuniluunnerup massakkut suminngaanniit aallaaveqarnerata ilisimannginnerani Nuummut angalaneq taanna sapinngisamik killilersimaarneqartariaqarpoq. Akisussaaqatigiinnerput tassani inuiaqatigiit tigusariaqarparput, inuttullu ataasiakkaat aamma akisussaaffeqarnerput ilaatigut uani inuiaqatigiit pillugit aamma tigusariaqarlutigu. Taassumalu qaavatigut sakkortusisamik Nuup avataanut tassa Nuumminngaanniit aallartoqarsinnaanera taanna killilerneqarpoq. Tunillatsissimasut pineqartut pingasut mittarfiliortuni Munkgruppenimi sulisuupput. Taakkua suleqataat 80-it missaanniittut angerlartinneqarput. Ullaatungaalu misissortillutik. Oqaatigineqareersutut taakkua qanimut attaveqarfigisimasinnaasaat aamma paasiniarneqarput misissortissallutillu. Tunillatsissimasorlu kingulleq ajunngitsoq nunatsinni nakorsaaneqarfimmi nakorsap ullumi oqaatigaa. Paasisat kingulliit naapertorlugit napparsimavoq kisianni perulunngilaq, taavalu napparsimmavik uninngasariaqarnani. Kisianni nappaat una nalunngilarput piffissami piffissap sivikitsup ingerlanerani allanngorarsinnaasoq, taamaattumik massakkut oqaatigisakka imaassinnaavoq akunneri tulliuttut ingerlanerani allanngortut. Kisianni massakkut ilisimasat naapertorlugit napparsimavoq kisianni perulunngilaq. Neriniartarfiit imerniartarfiillu matuneqaraluartut inuit katersuussinnaasut amerlassusaat killilersorneqalissanngitsut Naalakkersuisut ilanngullugu oqaatigaat. Apersortittussanullu tunngatillugu oqaluffimmiissinnaasut aamma killilersorneqanngillat. Naalagialleqqanermut assiaquteqarnissaat piumasaqaatigineqarpoq. Nalliuttorsiortullu qaaqqusineri aamma killilersorneqanngitsut peqqissutsimut Naalakkersuisup ullumi aamma oqaatigaa. Nuup illoqarfia ullaap tungaani ima isikkoqarpoq. Tusagassiortunik nalunaaqutaq 11-ernut katersortitsereernerup kingorna illoqarfiup qeqqani coronavirusimut misissortittarfiup silataa ima isikkoqarpoq. Nuummi illoqarfimmi naapitatta ilaat ernumapput. Tusagassiortunik ullaap tungaani suli katersortitsisoqanngitsoq Nuup illoqarfiata qeqqani coronavirusimut misissortittarfiup eqqaa inoqanngingajappoq. Suliffeqarfimmi Munk Gruppenimi sulisut 80-it missaanniittut qamunga misissortikkiartullattaapput. Taakkuli tusagassiorfinnut oqaaseqaqqusaannatik KNR-imut oqaatigaat. Innuttaasulli allat tusagaq kingulleq pillugu oqaaseqarusupput, taakkulu ernumapput. Ernumavugut ilaa meeraqarama marluk, aappaa quliinnarnik qaammateqarami aappaa atuartuulluni. Taava tassa angerlarsimaannarpugut massakkut. Tupannarpoq. Aamma neriunnarpoq imerniartarfiit, allallu aamma sukatertut. Pingasorujussuanngoreerami tulleriiaaginnarpalillutik aarlerinalaarpoq. Ukua atuutiinnarneqarlutillu aamma suli sukaterneqaqqissinnaanerit naatsorsuutigineqassasoq. Tusagassiortunik katersortitsereernerup kingorna Nuuk Centerimi inuit qanermut assiaqutinik atuilereersimasut takussaapput. Maluginiakkatit illit suuppat? Tupannarpoq. Isumaqatigaara maskeqarnissaa taava aamma soorlu nalunngisakka qanoq karantænertitaagama massakkut. Una taava soorlu iluagiinnarpara, isolererneqarput ilaa allat soorlu tunillatsinnikoq taava tassamiissimavoq assersuutigalugu. Taava taakku nalunngisakka taava tassami sulinikut ippassaq soorlu eqitaarlugit ilassioratta. Taava soorlu qanoq pineq amigaataalaaginnarpoq aamma iliuuseqarfiginissaa soorlu ilaa. Eqitaarsimagutsigimmi ilaa qanoq iliussaagut. Qanoq ernumavit? Ja, ingasaallugu. Illoqarfiup qeqqani coronavirusimut misissuisarfiup silataani inuit tulleriiaat imaaginnavipput. Amerlanerit immiutsillutik apersorneqarusunngillat. Oqaloqatitta ilaat imerniartarfinni sulisuupput ilaalli imerniartarfimmiisimagamik misissortikkiartorlutik. Hvad klokkeslæt? 12 eller 12. 12. Okay. Okay, så skal I bare gå i kø. Illit sooruna maaniittutit? Weekendimi illoqarfimmiinnikuugatta kollegiaminngaanniit testeqqusaasugut. Qanormi misigivit? Ajunngilanga. Ernumavit? Naa. Qanoq sivisutigisumik illoqarfimmiikkavit, tassami soorlu testertittariaqartutit? Qanoq sivisut? 2 timer. Ilimagivit tunillatsissimasinnaanerit? Naa. Misissortikkiartortut ilaat Danmarkimiit maajip 18-ianni tikippoq, coronamullu ullut tallimassaanni misissortikkami coronaviruseqanngitsoq paasitinneqaraluarpoq, massakkulli ernumagami misissorteqqikkiartorpoq. Jeg har ellers lige haft Ullut tallimat angerlarsimaannareeraluarpunga coronavirusimut ersiutinut assingusunik peqalerama maaniippunga. Er du bekymret? Ernumavit? Ernumasorujussuuvunga, tassami coronavirusertoq Nuummi angalaaqattaartarsimavoq. Covid-19-imik tuniluuttoqannginnissaanut oqartussanit maleruaqqusat Naalakkersuisut nittartagaanni aamma atuarneqarsinnaapput. Nuummi coronamik napparsimasoqarnera pillugu maannakkuugallartumik Kommuneqarfik Sermersuumi atuarfiit meeqqeriviillu nalinginnaasumik ammaannassapput. Kommuneqarfik Sermersooq taama paasissutissiivoq. Allanngortoqariasaartoqarnissaa periarfissaammat innuttaasut kommunip nittartagaatigut aammalu tusagassiuutitigut malinnaalluarnissaat kommunimit kaammattuutigineqarpoq. Tamatuma saniatigut Nuummi utoqqaat angerlarsimaffiinut pulaarnerit killilersimaarneqalerput ilaqutaasummi pulaarnaveersaarnissaat kaammattuutigineqarpoq. Innuttaasunik kiffartuussivimmut saaffiginnissutit tamarmik mailikkut, oqarasuaatikkut imaluunniit qarasaasiakkut immersuinikkut ingerlanneqassapput, soorlu aamma najuulluni ataatsimiinnerit tamarmik atorunnaarsinneqarallartut. Kinguaassiuutit pillugit meeqqat atuarfianni atuartitsineq ineriartortinneqassaaq. Atortussammi amigaataanerat pissutigalugu tamanna salliutinneqanngippallaartartoq Paarisa isumaqarpoq. Kinguaassiuutitigut nappaatit, atoqatigiinneq, killissat. Paarisap danskit suliniaqatigiiffiat Sex og Samfund suleqatigalugu ineriartortiligaanni atuartitsinermi sammisassat ilaat tamakkuupput. Atuartitsissutit meeqqat atuarfianni angajullerni atuartunut sammisuupput. 8. klassimiit 10. klassimut atuartut kinguaassiuutitigut peqqissuunissamut atuartinneqartassasut inatsimmi allassimavoq, tamarmilli aamma periarfissaqartinneqanngillat. Atuartitsinermi atortussat tassunga iluaqutaassasut Paarisami peqqinnissamut atatillugu siunnersuisoq Christina Christensen nassuiaavoq. Illorsuarmiut nunaqarfimminnut uterusukkunik utersinnaapput. Pisortalli suliffeqarfiutaannik ammaaqqinissaq naatsorsuutigissanngikkaat Naalakkersuisut oqarput. Nunaqarfinnili allani Uummannami tassaarsuarfiusinnaasuni pisortat suliffeqarfiutaat ammaannassapput. Tamanna pillugu Illorsuarmiut Naalakkersuisunut isornartorsiuipput. Naalakkersuisulli iliuuseqarsinnaanngitsut avatangiisinut naalakkersuisoq oqarpoq. Illorsuarni pisortat suliffeqarfiutaannik ammaasoqarnissaanik Naalakkersuisut iliuuseqarsinnaanngillat. Naalakkersuisunngooq uanga taanna susinnaanngilarput ajaraluartumik. Illorsuarmiummi nunaqarfimminnut uteraluarpataluunniit pisortat suliffeqarfiutaat, soorlu nunaqarfinni nakorsiartitsivik, meeqqat atuarfii, nukissiorfiit assigisaallu ammaqqinneqassanngillat. Upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap aalajangigaat tassa taamaapput. Taakku uagut Naalakkersuisuninngaanniit allanngortissinnaanngilarput. Sooq naalakkersuisoq iliuuseqarsinnaannginnersoq aperineqarami ima akivoq. Assigiinnarpaat soorlu assersuutigut illut ikuallappat taava allat aalajangersagaat uagut qarsiinnarlugit iliuuseqarsinnaanngilagut soorlu tassani ungalinneqarsimappat taava tassa taamaappoq. Illorsuit maannakkut tassa taamatut inissimapput ajaraluartumik. Taamatut allanngortitseqassappat taava tassa upalungaarsimanermut ataatsimiititaliap aalajangersagaa malinneqartussaapput. Karrat Kangerluani nunaqarfiit illoqarfiillu upalungaarsimanermik aaqqissuussiffigineqarput. Naallu tassaarsuarmik eqqorneqarnissaannik aarlerinaateqaraluartoq pisortat suliffeqarfiutai ammatiinnarneqarlutik. Illorsuarmiut immikkut pineqarlutik misigisimallutik Qanorumut oqaaseqarnikuupput. Sooruna Illorsuarmiut allaarnerusumik massakkut pineqalertut? Niaqornat Qaarsullu aamma pisortat sulliviit tamarmik eqqorneqartussaapput tassaarsuaqaratassagaluarpat. Taava Illorsuit allaarnerunneqqissaarami taakkunatuulli nunaqarfimmiutut. Immikkullu pineqartutut misigisimanerat Naalakkersuisup paasisinnaanerarpaa. Ilaana tassami paasisinnaavoq soorunami kikkut tamaasa maannakkut ilungersunartumik nalunngilarput inissisimasaama misigeqatigineqaat taama inissisimanerat, kisianni tassa allatut ajornartumik aalajangersakkanik malitassaqarpugut, maannakkullu tassa taakku malinneqarput. Upalungaarsimaneq ataatsimiititaliap tamakkua ilisimasartut aallaavigalugit nalilersortarpaat. Taakku tassa nalilersuinerit aallaavigalugit uagut Naalakkersuisunut sulivugut. Taakkua allannguisoqassappat upalungaarsimaneq ataatsimiititaliaq tassani allannguinermi suliarinnittussaavoq. Upalungaarsimanermut ataatsimiititaliaq tassunga tunngasumik apersorusukkaluarpagut, ullumikkulli akinngillat. Kommune Kujalliup aningaasaqarnikkut killiffia qaammatit tamaasa kommunip nittartagaani saqqummiunneqartalissaaq. Soorlu innuttaasut akiitsui saqqummiunneqartalissasut Kommune Kujallermiit paasissutissiipput. Uanilu Kujalleq.gl-imi kommunimi aningaasaqarnerup killiffia saqqummiunneqartalissaaq. Aningaasaqarnermut ataatsimiititaliap ataatsimeereernerata kingorna nittartakkami takuneqarsinnaasassallutik. Aalajangernermut tunngatillugu borgmesteri Stine Egede tusagassiuutinut nalunaarummi ima issuarneqarpoq. Taama aalajangersimavugut Kommune Kujallermi aningaasatigut killiffik minnerunngitsumik akiitsut qanoq inissisimaneri innuttaasut malinnaaffigisariaqarmassuk, borgmesteri Stine Egede oqarpoq. Kommunalbestyrelsip kingullermik ataatsimiinnerani aningaasaqarneq killiffissiorneqarpoq. Kisitsisillu takutippaat aningaasaqarnikkut sukaterisoqanngippat ukiup naanerani amigartoorutit 13,5 million koruuninik annertussuseqarsinnaasut. Kommunimilu immikkoortortaqarfiit sukannersumik ingerlatsinissaat piumasaqaatigineqassasoq borgmesterip ilanngullugu oqaatigaa. Taavalu toqusumik nalunaarut nunanillu allanit nutaarsiassat maanna saqqummiutissavagut. Man skelner ikke sådan. Danmarkimi De Konservativit sinnerlugit ministeriunerusimasoq Poul Schlüter 92-inik ukioqarluni maajip ulluisa 27-anni toquvoq. Aliasuutigalugu nalunaarutigisinnaavara Poul Schlüterip nuliata ilaqutaasalu nalunaarutigimmassuk ministeriunerusimasoq toqusoq. De Konservativit siulittaasuat Søren Pape Poulsen tusagassiuutinut taama nalunaaruteqarpoq. Poul Schlüter Danmarkimi sorsunnersuup aappaaniilli sivisunerpaamik ministeriunerulluni 1982-imit 1993-ip tungaanut ministeriuneruvoq, kisiartaallunilu De Konservativineersunit ministeriunerusimalluni. Savalimmiut nunat tamalaat Peqqissutsimut Suleqatigiiffianni WHO-mi tamakkiisuunngitsumik ilaasortanngornermikkut WHO-p ataatsimiinnerini peqqinnissakkut namminneq soqutigisaminnik oqaaseqarsinnaatitaalerput. Savalimmiummi WHO-mi ippassaani pingasunngornermi tamakkiisuunngitsumik ilaasortanngorput. Ilaasortanngornerlu ataatsimiinnerni taasisinnaatitaanernik malitseqanngikkaluartoq Savalimmiuni Peqqissutsimut Naalakkersuisup Kaj Leo Holm Johannessenip nuannaarutigaa. Peqqinnissaqarfimmi ilisimasanut ilisimatusarnermullu nalituunut tunngasunut periarfissaanikuunngitsunut Savalimmiut periarfissaqalissaaq. Peqqinnissaqarfimmilu nunanik allanik suleqatiginninnissatsinnut periarfissaqalissalluta. Kaj Leo Holm Johannessen Savalimmiuni nutaarsiassaqartitsivimmut taama oqarpoq. Thank you. I'm pleased to announce that 2,758,470 Ohioans have registered for the $1 million drawing. And again, Coronavirusimut akiuussusertittut amerlanerutikkumallugit USA-mi nunatsinni pisinnaasutut takorlooruminaassinnaagunartumik arlalitsigut iliuuseqarput. Naalagaaffinnimi arlalinni akiuussusertittut millionærinngornissaminnut periarfissaqarput. Tassa akiuussusertissimasut normumik pisarput. Taakkulu akornanni aningaasarpassuarnik eqquisussamik makitsisoqartarpoq. Ohiomi aamma taamaaliorput. 1 million dollarsillu danskit koruuninngorlugit 6,1 millioner koruunit sinneqalaartut makitsissutigineqarmata Abigail Bukinski tupaallaatigisaminik makitaavoq. Well, I was screaming enough that my Nilliangaarama angajoqqaama qiasorileraluarpaannga. Oqaluleramalu million dollarsinik pinnassimallunga millionærinngorlungalu eqqissisarpaannga. Ingattarserpallaannginninnilu asuliortuunnginnera paasiniaqquaat. Tamakkuupput ullumi tallimanngornermi nutaarsiassaatigut. Nutaarsiassaatigut kingulliit aamma coronamut tunngasut nittartakkatsinni KNR.gl-imi atuarneqarsinnaapput. Tamatuma saniatigut aamma soorunami Radioavisini malinnaasoqarsinnaavoq. Naggataatigullu nalunaarutigissavarput qiimmassalaarfik nalunaaqutaq arfineq-pingasunut toqqaannartumik aallakaatittussaagaluartoq covid-19 tuniluutsinnaveersaarniarlugu taamaatiinnarneqartoq KNR TV-mit nalunaarutigineqarmat. Sapaatip akunnera naalluarisiuk immissinnullu paarilluarniarisi.